Angna odhai 3, pod 18-oni pod 21-ko poraiaha. Anga badia sastroko poraio namgen, chanchirimna dilo namgen, anga jaja jiji dakaha. Ian Sukrobar an·tangchipak, aro unigimin mijal an·tangchipak dikdiksa songeming chanchiniora, Kolosirang odhai 3 pod 18-oni pod 21-ona gisik ra·atna gita nangnika ia pringo. Janapgimin gita ian responsibility of the believer inenba agana, bebe ra·gipa sakantini an·chingni dakna nanggni ba mongsonggipa kamni gimin iano aganenga. Unigimin ia sastroko poraiode, jikgiparang Gitelo nitoa gita seatanina bamboa ingipako nikgen, aro nikgen segiparang tiktangtangna ka·saboa ingipako nikgen. Unikode degiparang na·simangni ma·a-parangko pilakkon manibo, maina ian Gitelo namnikgni ong·a ingipako nikgen, aro nikgen, niangkode pagiparang na·simangni derarangko ka·onangatnabe ingipako an·ching nikgen. Unigimin ia kattarangkora basakoba nikgen bia ka·na sienggiparangna counselling-rangkoba dakronga, ia kattarangko ra·chapeming. Unigimin ian Kristian bebe ra·gipa nokdango segipa jikgipa aroba dedrangni dakna nanggni kam, responsibility-ko janapgipa kattarangsa ong·a. Unigimin sastro maiko aganachim, an·ching kan·dike niangna nokdang inode an·ching uia ma·a-pa donga aroba dedrang donga. Dingtang dake aganode segipa donga, jikgipa donga aro dedrang donga. Unigimin da·ororo Kristian nokdangrango ong·e obostarangko knae nike, family retreat-rangko ong·atna nanganirangko nikenga. Aroba da·alo an·ching bebe ra·giparang gita, bebe ra·gipa nokdangni ma·gipa gita, bebe ra·gipa nokdangni pagipa gita, bebe ra·gipa nokdangni dedrang gita da·alo an·chingara namgipa responsibility-ko an·chingde on·na nangenga, namgipa respond-ko ka·na gita nangenga. Aroba ia responsibility, iara an·ching sakantini kaman ong·a, an·chingni dakna nanggni kam ong·a, an·chingni mongsonggipa jakko on·na nanggipa kam ong·a. Unigimin iarangkosa ia sastroara pod 18-oni pod 21-ona aganenga. Unigimin iarangkosa da·alo an·ching nigen. Da·ororo ong·enggipa obostarangko nigenchim ong·ode, bilsi sokgitcham jikse ra·enga. Aroba ian bang·rikrikbaenga. Bilsi sokgitchamtingo jikse ra·anirang, family-ko a·bachenganirang bang·rikrikbaenga. Chanchiani, bilni jakni, aroba pilakni gitan breaona sokdokgitchamtingon nokdang dakna a·bachengenga. Unigimin namede bilni jakni gitaba chanchianioba gimikan mature ong·na nanggenchim. Indiba ian dakgipa bewalona gadangona sokna sikan da·ora nokdang dakengane, nokdang dakenga. Unigimin practically nokdangko dake niora, maidake dakengachim? Practically nokdangko rike niora, nokdangko dake nipaora, unigimin Kristianna kragipa nokdangrangkode, saksa bebe ra·gipa ma·gipa gita, saksa bebe ra·gipa pagipa gita, saksa bebe ra·gipa dedrang gita nokdango ong·na aroba kra kra nokdangko riknade man·jaengjok inemna da·alo an·ching nikatgen. Unigimin an·chingni society ong·enggipa, an·chingni songsar ong·enggiparang, unigimin an·chingni mondoli ong·enggiparang, an·chingni Kristian nokdangrango ong·enggiparangan ong·a. Unigimin chanchiate niaibo, nagisa ong·aengjok. A·selara, janapgimin gita, bilsi sokgitchamtingo jikse ra·anirangni a·sel namgipa Kristian ong·na, namgipa Kristian ma·gipa, namgipa Kristian pagipa ong·na, namgipa Kristian dedrang ong·emna nokdangko apsan ku·monge rikna gita man·jaenga ineba da·alo nikgen. Unigimin da·alni sastro ru·ute nokdang dakgiminrangba ong·china, ba gital nokdango dakgiminrangba ong·china, Kristian bebe ra·gipa nokdangrangara maidake ong·na gita nangachim, an·ching da·alo rongtale aganenga. Unigimin da·alo an·ching pod 18-oni chanchirimemna nigen. Skanggipaon me·chikrangkon janapchenga. Jikgiparang Gitelo nitoa gita seatanina bambo. Unigimin ladies first inggipa gita. Je ong·oba, je dakoba, ia somoi ia chasongde, ladies first. Skanggipa me·chikrang bank-o line ka·oba me·chikrang skanggen. College school-rango line ka·na ong·oba me·chikrangna skang on·bo ingen mo. Uanigimin dingtang dingtang Maibarangoba skanggipa me·chikrangan cha·ringanioba me·chikrangna skang chance on·a. Bi·sa donggiparangde aro bate man·sranga. Unigimin ladies first. Unigimin skanggipa an·ching da·alo noktangni ma·giparangara, iano janapna gita jikgiparangara maidake ong·engachim, an·ching uko nigen. Saso an·ching aganengachim jikgiparang Gitelo nitoa gita setangtangna bambo. Unigimin ian an·chingna rongtalen aganenga, ian an·chingni Kristian bebe ra·gipa ma·gipa gita, ne? Kristian bebe ra·gipa jikgipa gita nokdango janggi tanganiko aganenga. Jikgiparangna Gitelo setangtangna nitoa gita setangtangna bambo inenba iano an·chingna rongtalen da·alo aganenga. Setangtangna bamani miksonganiara nokol gita dakaniko miksongjaenga ne? Nokol dakemna dal·e maibaniko miksongjaenga. An·tangko segipani nokol dangdikaniko miksongjaenga ne? Unigimin iako on·titi ma·sirabo, indake dakaniko miksongja. Indiba cooperation-ko miksongana. Bakrimani je kamko ka·oba ku·monge dakaniko, relationship nangrimani baksa dakanikosa aganana, partnership. Iam jekoba daka, jikgipa segipani gisepo, noktang baksa. Inagen partner ong·e noktangko rikanikosa, nike, jikgiparang segipana bambo ingipara uakosa miksongana. Segipara jikgipara janggi tanga gimin apsan ramako re·anisa ong·a. Unigimin apsan ramako re·anisa ong·achim. Unigimin ian dakgipa miksonganisa, ia Sastroara jikgiparang Gitelo nitoa gita setangtangna bambo inenba Kolosio donggipa bebe ra·giparangna, nokdangrangna Polara janapatenga. Unigimin da·alo bebe ra·gipa sakantina, an·ching sakantinaba ong·a inenba da·alo an·ching gisik ra·na man·gen. Unigimin da·alo an·chingni society-o aroba Kristian jikgiparangni janggi tangao badiaba nokdangrango aroba an·chingni ong·enggipa obostarangko niatgenchim ong·a ong·ode, janapgimin gita ia Sastroni haida on·titi ulta ong·skanaba donga. Unigimin an·chingni songsar ong·enggipa obostarang da·alo namen namjarorobaenga. Unigimin janapgimin gita badiaba nokdangrangode haida segipako mande ra·gijani, mande ra·ani pal, haida jonggipako gita, detangko gita jakkalanirangsa haida ong·naba dongamo. Ian dakgipa janggi tanganirangsa ong·skagen. Sastro an·chingna agangipa, pod 18-o agangipa, jikgiparang Gitelo nitoa gita setangtangna bambo ingipaoni haida opposite ong·naba donga. Ephesus odhai 5 pod 20-ni agangipa, jiktangtang setangtangna Gitelna gita bambo ingipaoni haida namen bikpilskanaba donga. Unigimin da·alo ian dakesa an·chingni Kristian ma·giparang, Kristian jikgiparangara indake noktangni skotong ma·gipa ong·e janggi tanggenchimode, indakesa ong·genchim ong·a ong·ode, iara Sastroni agangipani ulta ong·enga, bikpilskaengjok. Indiba da·alo an·ching aganenga, indake ong·na nangjawana, indiba an·chingara markaba bebe ra·gipa sakantini dakna nanggni kamara, bebe ra·gipa sakantini ma·gipa ong·e dakna nanggni kamara, nokdango setangtangna bamanin ong·gen. Unigimin bamanin ingipara, bakrimani je kamko ka·oba, ku·monge dakanisa ong·ana, nangrimgrikanisa ong·a, unigimin noktangko rikgrimanisa ong·a. Partner ong·e, jikgipa segipa, nokdangni manderang baksa, noktangko rikgrimanisana ramo, unigimin ukosa Gitelna gita bame kam ka·anigimin an·chingko aganenga. Unigimin da·alo niode nikangkugen, mande ra·gijani, da·sio jeko aganatengachim, sai petpetani, segipako krae jakkalgijanimo. Haida aganangode bang·naba donga. Unigimin me·chikrangni namgijako, jikgiparangni namgijako aganangode haida bang·naba donga. Unigimin me·asarang chipoba donga ian. Unigimin skangba me·chikrangna skang Sastron janape on·enga unigimin me·chikrang chipako niatenga. Unigimin aganangode bang·naba donga, ne? Unigimin bang·e niatjawa, haida badeangnaba donga. Sanabe gisik sanirang ong·naba donga. Unigimin ian an·chingni songsaro ong·enggiparang ne. Unigimin segipako segipan gija jakkalanirangko da·alo nikenga. Sai petpetanirangko an·ching knaenga. Mande ra·gijanirangko, mande ra·na changgijanirangko, an·tangko on·atna changgijanirangko da·alo an·ching nikenga. Uarangara reason-rangde bang·gen, indiba indake dakna nangjachim, indiba Sastro an·chingna aganenga. Setangtangna Gitelo nitoa gitasa bambo ineba aganenga. Unigimin segipa noka ku·rangchi sing·paoba, badiaba nokdangrangode dakana, gotata gita, ga·watata gitasa, mai dakachim, ka·dok dangdok dakesa mitamrangde aganchakana. Uni giminsa, saksa me·asa agana, nokoni chokki tebil, me·tik samtik, plate, TV, basakobade manderangba nokoni a·pilona bilong katengana romo. Uni gimin me·apa saksa agana, mande saksa agana. Uani giminsa noko dakgipa gulmalrang ong·engana. Segipa nama noka ku·rangchi aganpaoba, jikgiparangara ka·dok dangdok dakesa, ka·tingwata gita, boktingwata gita katta aganani gimin, badiaba nokdangrangora janapgimin gita, nokoni chokki tebilrang, nokoni me·tik samtikrang, plate tala ringchakani hisapgija, nokoni TV manga gija, basakobade manderangkoba hisapgija, a·pilona bilong katokengana romo. Jongmitan gong katokenge, gokong katengana romo, a·pilona gong katengana, uani a·selsa. Uni gimin, indake saksa me·apa angna gisiko nange agana, salsao. Uni gimin, ong·bebeama, ong·bebejama, ade ukode study ka·osa namede uigen. Uni gimin, ian dakgipa bewalrangsa an·chingara Kristian nokdangko rikengana, ia somoiora. Uni gimin an·chingnade, Paulde namen rongtale agana, an·chingni me·chikrangna aganenga, jikgiparangna aganenga, nokdangni jikgiparangna. Gitelo nitoa gitasa, setangna bambo. Uni gimin, ku·kei waking dakani, rakpetpetani, betbetani, saipetpetani, ian dakgiparang dongna nangjaona. Namen respect ka·na nanggenna, segipako respect ka·na nanggenna. Uni giminsa 1 Korin odhai 7 pod 10 agana, Gitelan jikgipa aro segipaoni ekangjachina. Uni gimin Gitelan segipaoni aro jikgipaoni ekangjachina na. Uni gimin nokdango gulmal ong·ode, nokdango tom·tomani dongja ong·ode, maikai Gitel Isolara na·simang baksa, an·ching baksa, an·chingni nokdango donggen? Uni gimin tom·tom ong·gipa nokdangosa Gitelba tom·tom ong·e donggen aromo. Uni gimin ino miksonganiara Gitelan jikgipa aro segipaoni ekangjachina. Uni gimin jikgipa aro segipa Isoloni, Isolko mamung dakeba a·palchi galatgipa ong·na nangjawana romo. Uni gimin 1 Korin odhai 7 pod 10 an·chingna rongtale agana. Nikode Sastro niangkode, pilakkon bebegipa ong·na nanga. Inesa agana, 1 Timothy odhai 3 pod 11-o, pilakkon, pilak kamon bebegipa ong·na nanga. Uni gimin segiparangni kosako jikgiparangni ong·gija rama re·anirangko, ong·gija miksonganirang, kakket ong·gijanirang, setangna kakket ong·gijanirang, bebe ong·gijanirang, ia chasongo namen gapenga. Uni gimin me·asarangkoba agana bang·agen, jikburing nikani, me·chikrangkoba agana gita man·gen, dike seburing nikani, uandake mamanti nambija kam ka·anirang mo. Uni gimin indiba, Sastro an·chingna agane, pilakkon bebegipa ong·na nanga inesa an·chingna agana. Mingsa Sastroko changsade poraina gita sikenga. 1 Pitor odhai 3-oniko poraina. Pod 1-oni pod 6-ona poraina. Uandaken jikgiparang na·simang setangtangna bambo, maikai saoba saoba kattao manijaoba jikgiparangni kenanio rongtalgipa dakanirangko nike kattagri uamangni dakanirangchi rimbako man·gen. Uni gimin iano an·chingna pod 1 rongtale, pod 1 aro 2-o aganenga. Uni gimin kattagri rimbana gita man·genna. Uni gimin mijarango bang·en kna·a, dike an·chingni wilwilarango gulmal gondogol ong·anirangko, nokdango gulmal gondogol ong·anirangko bang·en knaenga. Aro niken saobarang aganenga, angko kakket ong·atna, angni jikgipani jakon, inggiparangko nike knasoaromo. Uni gimin ini ortode jikgiparang namjaengama, ineba chanchiata. Uni gimin namatnaba namgija, angko namatnaba, namatgijanagipaba jikgipan, ineba, inggipa kattarangko kna·a an·chingni gisepone. Uni gimin an·chingna Sastroba aganenga, maiko aganengachim, saoba saoba kattako manijaobana, kattako manijaobana ne. Agana kattako ra·jaoba, segiparang ne, ine aganenga. Segiparang nokdangni manderang agana katta katta dakjaenga mongba, mai dakgenna. jikgiparangni kenaona, manede bamako aganenga, rongtalgipa dakanirangko nikena, rongtalgipa dakanirangko, uni gimin segiparang bama gnang dangdiksachi on·anirangkoba ong·naba donga. Kattagri uamangni dakanirangchi rimbako man·sagen aromo. Uni gimin nang·ni namgipa kamrangchi, na segipa namgijagipa ong·oba, namgijagipa segipa ong·oba, namgijana miksonggipa segipa ong·oba, uko nambaona rimbagen aromo. Uni gimin katta dongjawana, nang·ni action, nang·ni dakmesokani, nang·ni kamchian rimbaskagen, ine sastro agana. Uamangni tariani, a·palni tariani, kni sakani, sonanirangko ganani, ba·rarangko ganani ong·jachina. Indiba ka·tongni donua mande, Isolni mikkango gamchatbegipa sontol aro tom·tomgipa gisikni sogijani tariani ong·china. Uni gimin iano an·chingna rongtale aganenga, ganachinaniko nangjani ong·jane, sile silen taribo. Uni gimin family retreat-rangko man·ode, dike ong·atode, attractive dike segipana ganachinanirangko, jikgipana ganachinanirangkoba man·genchim. Ia gimikko agane rona aro somoi dongja. Indiba ganachinaniko aganengon nangjani ong·ja sastro agangipa, indiba mongsongbate iano nang·ni gunko iano aganenga. Gamchatbegipa sontol ineba agana. Aro tom·tomgipa gisikni sogijani tariani ong·china ise. Mane uandake skango Isolo ka·donggipa rongtalgipa me·chikrangba setangtangna bame an·tangtangko tariaha ineba agana. Uni gimin skango sastroniko aganengane. Niam Gitcham sastroniko, jangchangchipe ino Abrahamkoba janapenga, potoko Sarako aganenga. Sarani Abrahamko Gitel ong·e uko maniaha gita, na·simangba namako dake, aro mamung kenatanina kengija, uni dedra ong·aha, ine agana. Uni gimin, Sarani an·tang segipa Abrahamko Gitel ong·a gita, namen bama gita, uandake dakchinasa ino aganenga. Pod 7-ko niode, ino segiparangni baganba katta donga. Aro an·tango gualjaode niangna gita man·gen. Uni gimin ian dakgipa bewalo janggi tangchinasa an·chingko sastrode aganenga. Uni gimin da·alo on·titi mingsa minggni an·chingni sastro agangipa opposite-ko aganaha. Me·chikrangni, jikgiparangni namgijarangko an·ching nikna ka·jok. Uni gimin da·alo gnigipara, pod 10-ko an·ching re·bana, ino segiparangko maike aganengachim. Pod 10-ko an·chingna rongtale agana. Segiparang, jiktangtangna ka·sabo, aro uamangna ku·sia ong·nabe, ku·sia. Uni gimin ku·sia ine ga·suk poraibo poraia. Ku·sia ong·nabena. Chong·motan ka·saninggijagipa mande gita ong·nabe. Ku·sia ingipara ka·saninggijagipa mande gita, ka·samgijagipa mande gita ong·nabena romo. Ukosa ku·sia ineba agana sastro, uni gimin indake ong·nabena. Indiba namen ka·sagipa ong·bona. Ka·sani gimin aganengane. Uni gimin segiparang, jiktangtangna ka·sabo, ino love-ko janapaniko an·ching niken. Uni gimin love-ko janapengon, gipin love-rangko miksongjana, philia inggiparangko, eros inggiparangko miksongjana, indiba agape love-kon miksonga ineba ino janapa. Uni gimin jekon Isol an·tangan indake dakachim, agape love ineba aganengachim, Isol an·tangan an·chingna indaken dakachim. Uni gimin Kristian segiparangkoba jiktangtangna ka·saaniba Isol jedake ka·saa, apsan daken ka·sachina aganenga. Uni gimin agape love ingipara selfless, an·tangna chanchipilani gri ka·saanisanane. Uni gimin ka·saanigipa ino janapenga, uni gimin segiparangara jikgipa tangtangna an·tangna chanchipilani gri ka·sana gita nanggenna. Gnigipara on·kange ka·sana gita nanggen. Sacrifice dongna gita nanggenna. Gittamgipako nigenchim ong·ode, jikgipana nambatsranggipa kamrangchi ka·saaniko segiparang on·na gita nanggenna. Uni gimin ia somoio an·chingni Kristian bebe ra·gipa segipa gita nokdango janggi tanganio an·chingara maidakgipa kamrangchi an·chingni jikdrangna dedrangna on·engachim. Uni gimin niatode nikgen. An·tangna chanchipilani grisa ka·sana nanggenna, on·kange ka·sana gita nanggenna, nikode jikgipana nambatsranggipa kamrangchi ka·sana gita nanggenchimna romo. Indiba da·alo Kristian pagiparangni kamrangko niatode, haida namen bikpilskagen, selfless ingipara, Nokdangna chanchia griba haida ong·skanaba dongane. An·tangna chanchia grisa chanchipilani grigipasa ong·na nanggenchimna. Indiba da·alo an·chingni nokdangrango Kristian pagiparangni, Kristian bebe ra·gipa pagiparangni kamrangko niatgenchim ong·ode, jikade maia maja ong·enga, cha·engama, ringengama, nokdangna chanchiani grigiparang bang·en donga. Unigimin selfless ong·na nangachim. Indiba nokdangna jikna dena chanchiani grigipasa ong·skara. An·tangnara chanchiagipasa ong·skaenga. Unigimin namen ulta ong·ska. An·tangko on·kange ka·saani pal, tode jik derangko haida nokkol gita, chakkol gita jakkalanirangkosa dakskaenga. Unigimin angan nokdangni skul tongni mingna, haida da·alo badiaba segiparang nagen haida jakkalskaengen. Angan nokdangni skul tongni mingna, jik derangko nokkol gita, chakkol gita haida jakkalskaengen. Unigimin ian dakgiparang da·alo an·ching ong·skaenga. Nigore, diktangna nambatsranggipa kamrangchi ka·saanggipani palde haida namjabatgipa kamrangchisa neng·nikatskaengen. Namjabatgipa kamrangchisa haida nokdangko, nokdangna neng·nikatskaengen. An·chingni Kristian bebe ra·gipa pagiparangni kamara haida indakesa ong·skaengen. Unigimin, na·simang an·ching ma·giparangni, nokdangni jikgiparangni kamrangko nibajok, unigimin apsanagen. Sebring nikanirang haida ong·naba donga. Bang·bati kamrangchi haida jikgipako torture ka·engen. Walon sukni tusinangba haida on·jaengen. Betbetenggen. Maiba majakoba dakenggen. Unigimin ian dakgiparangsa da·alo an·chingni Kristian pagiparangni kamba haida ong·skagen. Unigimin iarang gimikoniko galemingna da·alo an·chingkoda aganengachim. Bebe ra·gipa sakanti dakna nanggni mongsonggipa kamrangde iarangsa. An·chingni responsibility, an·chingni dakna nanggni kamrangde, mongsonggipa kamrangde, an·chingni Kristian pagipa gita, Kristian ma·gipa gita, Kristian jikgipa gita, Kristian segipa gita, iarangkosa an·ching dakna gita nangskagenchim inemung ia Sastro an·chingna rongtale agana. Maina, love is the best symbol of Christianity ineba agana. Unigimin ka·saanian nambatsranggipa symbol ong·a ina. An·ching Kristianrangnade ka·saani nambatsranggipa chin ong·ana. A·bachenggipa ritcha bilsirango Jisuni somoio Kristianrangko maini gimin mingsinga, ka·saani gimin. Ka·saani gimin namen mingsinga. Kristianrangde namen ka·sae dakana. Kristianrangde namen care ka·ana, simsakana. Simsak nirokana. Uani giminsa Kristianrangko mingsinga. Unigimin ia somoio maina an·chingko, maina an·chingba Kristianrangko ia ka·saanio maina mingsingna man·jawa? Unigimin skanggipa iano aganenga, ka·saani gimin aganenga. An·chingni nokdangni pagiparangko jikgipa tangtangna agape love-kosa aganenga. Unigimin nanggenchim ong·ode, jikna dena, haida janggi tanggiminba on·chakpile ka·saaniko. Jikdrang dedrang tangchina, anga sichina ingipa gita. Unigimin ian sacrifice, sacrificial love ong·a. Agape love ong·a. Unigimin ian dake dakanikosa nangnikenga. An·chingni gisepo, mejal an·tamo amka pagipade jikgipako tikse chimahanaba inggiparang donggen. Mejal an·tamo amka ma·gipade, amka pako tikse saipetpetan inggiparang donggen. Ianoba dongna nangjaromo. Iakosa aganenga, Kristian ma·gipa pagipani responsibility-ara dakna nanggni kamrangara iasa. Unigimin ian dakgipa kattarang an·chingni Kristian nokdangoni dongna nangjawana. Ukosa Sastro an·chingna rongtale da·alo aganenga. Unigimin iakosa da·alo aganenga. Ephesus odhaimo pod 15 agana, me·asarang jiktangtangna ka·sabo. Jedake Kristoba mondolina ka·saha, aro uani gimin an·tangko on·aha. Unigimin mondolina ka·saani gimin Kristoara an·tangkon chisolo on·pilahabamo. Golgota a·brio, Skolbiko a·brio, chisolo datkapani an·tangkon on·jok. Ua gitan me·asarangba jiktangtangna ka·sana gita nanggenna. Sastro an·chingna Ephesus odhaimo pod 5-oba rongtale agana. Uaniken da·sio poraigipaoniko an·ching nikna gita man·gen. Pitorni chittioniko Odhai 3 pod 7-o aganenga. Segiparang uandaken bilgri pitgipa ra·chakanina gita jikgipana mande ra·ako on·e janggini ka·saako man·rikpagiparangba ong·a gita uamang baksa uiani gita dongpabo, na·simangni bi·anirang champaiako man·jana gita ineba iano aganenga. Unigimin segiparang uandaken bilgri pitgipa ra·chakanina gita jikgipana mande ra·ako on·e janggini ka·saanikona, janggini ka·saaniko man·rikatbona, ian dake ka·saaniko aganenga. Gittamgipaona re·bana, pod 20-gipaona, iano pod 20-gipako nigenchim ong·a ong·ode, Dedrang, na·simangni ma·a pako, parangko pilakkon manibo, maina ian Gitelo namnikgni ong·a. Pod 20-o aganenga, ma·a pani direction-ko, instruction-ko name jarichina aganenga ne. An·chingni chadamberangko, Kristian chadamberangko, Kristian dedrangko, ma·a pani direction gita, ma·a pani instruction gita, janggi tangchina aganenga. Ma·a pani guide gri janggi tangode, uamang a·gilsako bang·arangming chatingrikena, aro uamangniken, uamangni janggi tangao ma·ako pakoba niatjawajok, noktangkoba niatjawajok, indiba an·tangko bijangchi namgenokna, an·tangko dal·batgipa dake ra·genokna, evil, sinful inggiparang, namgijagipa kamrangko, namjabegipa kamrang, mitchigipa kamrangko uamangara ka·genna. Uamang maiba ong·gnok, maikoba dakgnok, ineba agana, bachiba re·anggnok, ja·manode, ja·man chakgnokna. Unigimin ian dakgipa obostarang an·chingni dedrangrangon ong·genna. Unigimin bang·e aganjawajok. Dedrangrangra mai dakna nangskagenna? Dedrang, na·simangni ma·a parangko pilakkon manibo. Maina ian Gitelo namnikgni ong·a. Isolni namnikgni ong·ana. Ma·a pagipani kattako ra·e janggi tanganiara Isolni ra·chakani ong·ana. Isolni namnikgni ong·a. Indake daknabene, baganoba dakangaiode, indakbachide re·angnabene, namja inggipakode manina nanggen mo. Ma·gipa pagipani kattarangko an·ching ra·na nanggen. Indakgiparangde dakmalja, ka·malja inggiparangko an·chingara katta ra·na nanggen. Indakgipa kamko ka·sobone, ino an·chingara joljol ka·sona gita nanggen. Uasan ong·aigija. Dingtang dingtang namgipa noktangni kamrangko, aro uaniken Isolni ramao janggi tangna tarianirangko, an·chingni dedrangrangba ma·gipa pagipani katta gita re·na nanggen, ong·jaode maiba ong·gnok ne, maiba namjabatgipa ong·gnok, maikoba dakatgnok, ma·gipa pagipana noktangna neng·nikaniko ra·bagnok, bachiba re·anggnok, unigimin skatang janggi tanganide ong·gnok, jensalo re·bapilgen, ja·man chakgnokna. Nangni janggi tanganide ja·man chakgnok. Unigimin badita nang·ni chadambe mitingo na·a Isol baksa janggi tanga, na·a neng·sikime janggi tanga, mikkangchina na·a neng·sikime tarisoa. Nangni janggi tangani bilsi bon·angachipak na·a namen ka·srokaniko, aro dongtoaniko, aro bang·a patianiko man·gen ineba agana. Unigimin ian dake janggi tangna nanggenna. Mark odhai 7 pod 5-o an·chingna agana. Maina Mose aganaha, nang·ni ma·ako aro nang·ni pako mande ra·bo. Aro ma·ako aro pako namgija agangipan sichongmotchina. Unigimin Moseni agangipa kattaoniko quote ka·aha, Mark odhai 7 pod 10-o. Unigimin ma·gipa pagipako namgija katta agangiparangara sichongmotgenna. Sastro an·chingna agana, unigimin Sastro an·chingna agana, dedrang, na·simangni ma·a pako Gitelo manibo, maina uan torom ineba. Ephesus odhai 6 pod 1-oba agana, uan toromna. Gitelo manibona. Ma·ani pani katta gita janggi tangbona, toromo janggi tangbona. Unigimin Isolni kattao an·chingna, an·chingni dedrangrangna aganenga. Bon·kame pod 21-ko gisik ra·na gita sikenga, iano indine agana. Pagiparang, na·simangni degiparangko ka·o nangatnabe, uamang gisik be·jana gita. Unigimin jeko dakoba ka·oba, Kristian pagipa gita, Kristian ma·gipa gita, Kristian noktang gita, ineba man·gope agangen. Unigimin dedrangko agananiara pagipani kamsan ong·ja, ma·gipani kamba ong·a, Uni gimin, ino an·chingna aganenga, ka·o nangantambena. Uamang gisik be·jana gita. Uni gimin ka·ode nanggen, indiba gisik be·jana ingipara, aro jringjrotna, uni janggi tanga gimikna ka·o nanganiko miksonga. Uni gimin janggi tanga gimik, an·chingni dedrangrangara anga pagipako, ma·gipako, jedakode gisik sakame janggi tangjawa. Uni gimin ian dakgipa kamrangkode ka·panabena. Uni gimin an·chingko aganenga. Uni gimin iano mongsongbate pagipako jaksiota. Indiba anga aganskagen ma·giparangni kamba ong·a. Uni gimin ma·giparang, pagiparang ong·e an·ching dedrangrangko gisik be·pileming, gisik satjana, ka·o nangatjana. Uni gimin basakoba an·chingni dedrangko sason ka·anioba, basakobara niken ong·pilgijarang dakarangmo, dedrangrangko kratcha·atgen, mande jinmarangko skatang ingen, agangen. Uaniken kuatogija kattarangchimingba agangen, ian dake daka. Uni gimin, mongsongbate ian dakgiparangoni gelna nanggenna. Jedakode, an·chingni dedrangrangara siaona kingking, an·chingko ka·o nange janggi tangjawa. Uni gimin, ian dake janggi tanganiko da·alo an·chingko aganenga. Uni gimin, pod 18-ni pod 1-ona kal·dike gisik ra·ataha. Aro minit 30-rang ong·angjok. Uni gimin iano da·alo Kristian bebe ra·gipa gita sakantini dakna nanggni kamrangko da·alo an·chingna gisik ra·atenga. Indakesa nokdango janggi tangbo inenba an·chingko aganenga. Uni gimin ian dake an·ching da·alo ia kattarangoniko jarike janggi tangna. Uni gimin namgipa ma·gipa ong·e, namgipa pagipa ong·e, namgipa dedrang ong·e, an·ching an·chingni dakna nanggni kamrangko, an·chingni mongsonggipa kamrangko an·ching ian dake da·alo ia a·gilsakna response ka·na, ia a·gilsakna da·alo an·ching aganchakna gita nanggen. Uni gimin bebe ra·gipa sakantini dakna nanggni kamara, mongsonggipa kamrangara iarangsa. Mande ra·grikanisa, ka·sagrike janggi tanganisa ong·ana. Uni gimin da·alo an·chingni janggi tanganio ia kattarang baksa an·ching janggi tangna. Isol.